Dolang BJP ahin pen abangke Horen Sing Bey. Alangli alam abangke nangtum ta kachini si ke-onglo. Alangli ke rat akam pu keklem punon jar punon. Ihut alangli UPDS alongsi kedo. UPDS a General Secretary si keman. Halaso ahut alangli rat aphan ko-an keklem keklem ke nang ilitum chini un-e, ili ta chini un-e. Seta amen arjulong. Lapen alangtum keklem kedam arjulong. Nane son kirung ta ho, nane son keklem ta ho, nane son mane aphan kether ta ho, son keklem ta ho pu arjulong. Ma arjulongle ma? Arjulong boli. Lahelo ta ho, alangli ke rat aphan keklem. Laso amonit Delhi arongsopi along komat arat apharman si keklem pidampo? Matha ik tha. Jat punon alanglitum ta kamatha kapele dam abangke khei apharman pulo, hemprek apharman pulo, pu amatsi ke-ongdung arat atum ta to jat punon. Keme kaheno abangke aphi alamlo, khei apharman, rat apharman, hemprek apharman pu apot chetodunlang pusi, papa pu amen pen penang atum chetodunsi, alanglitum ta sorkar pen isi ano chetoklong poplo, labang MoS pu hedi. Laso nangsi UPDS atum pen cherapdunlo, papa pu pen MoS chetoklonglo. Lasi Horen Sing Bey kehai abang ta MoS chetokdunlo puta alangli inutvet ba alangtum asong isivet pen le kachipiduk pen le kelong kali la. Kali ma kala? Papa atum klemdunde pu asonte, ba ke-ongdung ASDC pu japon HSDP pu arat atum cherapdunde pu la MoS ta chetokdunlongde pulo. Laso aphi abang alangli HSDP pulo, HSDC pulo, MAC nangmanlo. Ha aphi abangke la akehai Tuliram Ronghang atum chelang amat BJP lo bro. Chairman nangman, alomso apor, laso aphi nangman tu PWD EM. Non PDP na abangke alangli abangsi BJP a candidate. Lasi ahok tema choi ke chelar lar jokta. Pini ke choi ke eri mene, penap choi ke loki mene, penap di ke choi ke liri mene. Bonsita la kapithir ahem ke chelar moi ke chokche budi. Hem kapithirlo pusangte, elongsi pithir nangji mati, chelar moi abangke chelongle. Chelongle mane kevir akam la. Sa alangli abang ta, halaso asong pen laso asong, laso asong pen halaso asong, halaso pen asong pen laso asong, pu chelar moi. Lasi lason amonit atum, nangli pharman, neli pharman. Ke-ongdung Karbi, a Dimasa, a Rengma, a Tiwa, dak kedo kaprek kaprek akhei atum apharman alangli Delhi arongsopi along ano alangli keklem damthek. Lahai amonit atum abangke amethang aphan chelangchot, amethang apok aphan chelangchot.